So, hello Mising réngam, appíng kumpasudung Pogaga YouTube channel sopé, silok notun video sopé, jihetu Bao Jabor bupénamé odok ngoyé ganni dé Pakur, odok sé ukunang logote bomna ngoyé ganni dé gídung Bao Jabor bukapé. So, kapé idun Doni? Doni. So, Doni aipé gídung baru, odokké logote omoi ngoyé idakbo duta 10 kap émdakom baru Doni sé dedder kongkoi mara. Odokké ngoyé ganni dé full ngoluk arík last bolopé mane ngolu supak bukol gídung. Mélo beleg ngoluk arík ektang kolop gíka, kekon arík émnam jega dopé. Kapé mane mélok dinde aipé tractor émna mélik kana, actually tractor gídang aipé arík dém baru ungkai bima, émpé talé dukpuk dukréna dukto. Ako lu supak mane alak dok, émpé jomuka dok mane gabek dungkuna. Odok, jihetu mane 5-6 din ko ukum so durak solo ngosin ajjoko help mogena mane gítok kubam na meduna. Odok ngoyé ganni supak gídung ngolukké pare arík émko jega sopéna. Actually mane bab bunang nan bai anni dé romna luna ongkoi kabonna. Logote ngoyé sin ajjoko romge lugena simbro finish pam mélo aru ektang ko arík dung inosso arík émko jega dopé ngolu gíbege. Odokké ngokké dukupénam supak 4 dinok dubong ilok 4 din dokké ngo supak Hyderabad gíto iku. Kapé mane odo moi solo ajjoko help mogena bulum gíkunam dé ngokképé mane jotesto mane aiyé bona. Odok loi ngoyé ganni Doni kinma déké kinma mélok dinde tu buké bumar suna jitu kostong kangkun bap bare ba. So ratipua aro dabi nangkuma dépém ungkoi kinangkuna, alé kinangkuna. Jene tene olo ako si longodo sin gínangkuna kekon arík ajjoko bukupénam dong olo mane bungap kakubona. So, no asi tíníng idubon ya? No asi tíníng idubon ya? Ha? Uff. Tombu bonaisu actually ngolu bolo, tombu bonai gena ngoyé gannin mane supak ongkoi ina. So finally tombu bonai pomna bari gus bomsun mata. So dinggap gen sok tombu bonai poi bona. Actually gus ani bomta, gus ani sé mane ongkoi gena supak raget supoi na kapé mane jihetu Doni ongkoi dé pamar pomna. Supak arík dé sé bona ngolu arík dé. Cameraman arík dém dekhai toka. Odok romna luna mépabo. Olo mane ngoyé ganni ajjoko modum sudu bona ngo. So, durago solo ajjoko mane modum gudum sudu nam ngokképé mane ongkoi bona. Stop. Pama nora so modgap lukpoi bon. Nai nora sungam nosolibo. Odok karone im sempor modgap lukpoi bon. Kapé mane jihetu tani supak jitu Doni gunam odok loi mane ajjoko safety dém panggom. Odok karone sempé bonai bipo boson. Ajjoko jirai na duna ropé. Oh my God, sarem sarduni. Mélo sin ngoyé simpé moyagom ayai, mélo impé mosoyagom ajjoko ukpaya, émpigen mélo motoma boje, jitu gunam bap bar ba. Talé bí supak jomoka dokki bukumna dak jabor kérírém. Odokké supak aro tractor esangko gurka kintu tractor atípé siné itoma aú alak kokki gangkum gena jomokang kokki gana talé dekko kosto rubo bí. Émpé gana odokké bísin besi homoi ko dungkumabo, lomna bungapé émna. Odokké bíkké gíkudé omoye aru 3 dinok dubon. 3 din pasot do bí aku Hyderabad pé gítogiku. Odokké sé sé ko ngo mopai bona pé dudak sé hompai modum sunak karagai. Odokké supak bí gíku madak somna lomna lomna pé modu bona. Ipé Doni guda ukunang kokki alet alet genang o actually supak sempé romling nada. Aipé lama bidung, Doni sing aipé gurung kapé mane tractor dugnam kucha aitama deklam seddiko jabor bugo pénam dorkari kamangan actually. Tractor dugbina rung ayo duktoma kapé mane jabor kum sopuk sore gena mane deppe ongkoi pakto. Supak mane actually ngo kanggo kanggo gena parom ko ye jomuka kokki bugo padungku. Halik kama baru ajong dobong, odokké méloké bo nan buye ne bab buye sem mane ongkoi kabo. Odokké ngosin logote sem mane supak romkol gínangkuna supak kangge kangge nongkol jabor dé duji. Édé mane romparungku bon. Jabor appurém bukumna dakku supak odokké jabor kém kato tiko al gurnam pé ima jabor aro kítík dung. Odokké bí sé kítík Doni so bukumna dak. Aipé kosto rupé. Odokké kujukké bukumnam dém romlíknam éta. Odokké romlík ge kutana supak aku bí jabor bun dakku. Té kato. Gorom dupé aipé. Sémpé kosto momílom dobegen. Kosto momam ongkolok dobegen. Odokké dolung appí sé édémípé jaborém bungamna ajori ebo. Odokké ngolukké érangod dunga bo buponama. Ké supak ngolukké sin sirokolok jatra rubo. Nibénai mama bí mélo sémbím buna dagai olokké buna buna to bunga baina atoma alam romlok romlok yonna gítagai. Ngoye gannyé kekona ré gumtung olopé ngoye méloké sirop lagin dagai rodopé odokké pis bela so ngoye gílen gín supak arík sop gídubo. Ajok jirai potako gorom. Aro kídé kosto mom lagima. Jirai potako. Aipé gorom nai ngo tettun duporungku, mikjum araso odokké bí jabordém bunda ngo tettun dungku. Gorom dak aipé, odokké supak ngo sin dara bí ebo ajo komlo. Supak kangkítoka tíl bí képé jabordém bundakku je. Aipé ngada oi, bap re bap, do:nyi émnam sokki. Tombusi actually aito ma de, kai dusun kai masa tombusi dolo. Potek mai. So finally jabor bula bula Jamoka sokki. Ngo mane actually katok édíkko pasuma bukum paji. Logote Pakurém pick up na baideo da. Kotka nanga da. Imni runia. Ai. Imni runia. Bagoré siyebo. Impo irakom bawar mo mulo. O bagoré siyebo émdak émpige na. Abe lukinang yai. Ai. Nabe lukinang ya. Ai, lukinang lukin ma. Abe ako jai kin hok bao jabor butung so abe ako lumuka be. Dulo sin abe lunam tatkumara. Ai. Oi, nani gomma. Abe ako lulik kata bosia. Oh yeah. So, ok dok ngo baru abe ako lupe. So, bao jabor butangla odokké nitom ektang ko mupom na medung. Jai ki hino nolu ngo maima meyoka lumul ya sa gom. So, cameraman. Focus karo. Focus karo. Kapa jaisa lagi ba? Jaisa lagi bom to paglík tobo. Paglík tobo. Paglík tobo kan na. Duk bagorai lupago líkto de ginsumai. Lumul ya sugo mane ragam mungkin na me sambal kinma. Édém not tension ei yo ngo support mobi man. Oh, cameraman do support mobi na. Appíngé support mango mo support diye man. Lubo one, two, three, এতিয়া ৰাজেন কুলি আহিব। Lotobo, paglík tobo. So, do:nyi sin botta da, ei, odokké baru jai kinok agér tangko loibo na. Oiya karap kanoi. Do:nyi oté mayana karik sulangoi dula mane. Heiya. Karap kane do:nyi oté mayana karik sulangoi dula mane. Malih mane kone ngode mayana matoyam nango lula mane. Malík to iya. Junai gídang ne yana, Ruksing gídang ne yana. Yanam demi gomola. Arok madang ne yana, Nisap madang ne yana. Koye mola, kose mola. Hey, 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 ya, hey, arula koda, hey. Paglík to. Mane tani ampa na nokke tapol ngo dula mane. Heiya. Mane tani ampa nokke tapodo dula mane. Madang memang salam mogela ya na lasin kidom no dumo dang ne. Junai gídang ne yana, Ruksing gídang ne yana, mayanam dang go mola. Hur, hur. Aro ma madang ne, aino misa madang ne, aino. Koye mola, kose mola. Hey, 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 ya, hey. Saye wo, isora. An bulang anam kam mokko aro. Finally, praibhag jabor mane bungapna adai kabo rok na jabor actually bukum bukum na seddi ko pipak kangku. Tractor duk mona lawi katoma, odokké logote ngok Jamoka sok ngo bukum nangkuna. So yumdeng air kabong, 4ta baji dubong, odokké Pakur sém nang Jamoka sém bomla gídung kubong, jihetu praibhag bungap tobo, odokké yam. Finally, péra arík dém magena, kekon arík sob gínang kuna, kekon arík sob supak ngo jaborém romna dung. So, aipé ukjo dung baru. Jihetu sé ratipuwa aro sém modupka. Kapé mim mane ngolu jabor sém bulat palat ka, odokké supak ngo péra arík olokké gangge kuna, kekon arík sém romlung na dakku, aipé dorjo dung baru. Nolu back camera sé ekbar ko kalík to. Na doji nolu kangkito. Aipé baru dorjo dung, odokké jihetu ngo mane pérérém nang kekon yarík sém mane contact ko jabor ko bupak papak gena ngo Hyderabad gíto iku. Odok loi sedik ngo mane kosto mobi dung. So nolu kangkito. Aipé arai dak arík sé, botta arai dung rak, odokké sé mobi gela ngo bolop gítok kupé bong. So nolu last dop katil dutok video sé ngo tani sé mensura bi gabong oi. So finally supak ngoyé gané yumdeng air so sirokké jabor bunam dém. Finally supak ukanang kaki bempé romlíng na dak amam. Odokké supak jabor apura ringkum líng na romdubo, elém sin romtobo, odokké supak sém sin romdubo. Rompana maliko kamang baru. Odokké ilopé marok ajok bomto. Ere pasum ko dura bong odokké side lajok dung. Olo mur olok ngo zoom bin dekhuai be. Kan kapuna na olok pakké malok ko ngoyé urubo. Okké supak yumdé sarung bo barung sukur sukur na sukur na romdung aida ke. Supak sukur so sega sukur sene ko. Nor sunang. Eram pa bang koluk to. Mitki. Jabor budung émna ngo sordi ang gerung. Jabor budung émna sordi aru mungkin ene bag semona den luna. Kam no kabo ma. Nawa nung kana ngo uman na. Nawa mo kabang ngo mo mapsa. Mitki. Inggarung aidung ngo galuk gabam mara. Atuma. Ama sakap dordun katoka. Ba. Bo aru ajo ko buku panama. So video sém sogong ko momto dakbong, jodi aidak mulo sin like, share, comment, subscribe nam dé mitpanya bosia. So